Keén hálot keén de? Ó bái, madrasar mazé maijjé de duwa. Hé. Ar añárar uore eçe de cíkka aiccé, musolman uggwá mori giyói goi, Yunusor fua, Mog bagi hoddon gaile, hoddon mori giyói. Ó, honnán foijjé de? Yunusor fua, Yunusor fua. Yunusor fua, hon Yunus hoóde na ari? Hon Yunus na? Mastor Yunus asé de, Mastor Yunusor fua. Accá, accá, hé. Hoçé madrasar maijjé de niki? Añí mamu tarare, gulafuña tarare, okule bera di, aile masum loi, ene, amar górot aiccí de, neçot de, ene. Ó. Mane ki? Ura ga fosin gula kiti goijjé de, masum loi madua. Hé. Gulafuña ro, te ere kiti baca made, mamu tar gór guccí te, dukune ere iriyo na, ar aiccí cúda honiya. Hé, mamu tara hoçé? Fosin gula. Fosin gula? Hé. Ketire re? Ketire re, ketire re, manúic beggín ikká mara giyói goi de, Aliyong dar goi de, kusi osta ker. Hé, toi babar keén gori giyói? Babare, ya tuli dibi, kulo gori no tuli, no tuli, ura, matto, tuli di dibi, halot, kulo. Te kulor te fara sara ne manúic zon nai, ei ze ken obo, hon halot obo, tara ar bacca nile taka tuka gungor betal no obo. Hé? Há? Taka tuka loi te gungor betal obo, ere gór bari ne te ama fara yo no, bilor maze, ken obo? E ho diya. Ó Allah re Allah. Tumi bái, ere dar manúic to gojje foribe, dar ko madrasa maijjé de. Hé. Tumi cíkka dar kere ar gór do, gór ro kuli giyé, iskul to giyé goi do. Ó, dar madrasa tiki maijjé de niki? Hé. Hontu maijjé diya? Jet pinile maijjé de wa. Ottu maijjé de niki tale? Hé, ottu maijjé de, ottu maijjé de, jet pinile le. Tar madrasa mal maijjé de. Madrasa kompani tottu buli. Hé. Madrasa kompani tottu buli, ó bái, kafer dono na taito, kafer dono na taito, bágyo bola. Dari madrasar baattu dontu gori goijjé de gate loi, gate dontu goijjé de. Bútore boitte buli de Mog beggún zoli aicé na? Mori zatte, sab mori zatte. Ó, mare, dekón no goille, ottu maijjé de ri, military maijjé de na? E, jet pinile kumotu maijjé de ri. None hoiddé Mog bagi Borfara zugóilla niki hoiddé. Ó, dua gorí bala bura hóbor zanaiba de, hono halot talot ore ze zeddur fare eddur ekka hóbor zanaiyo. Eriyó manúic zon ziín asé, beggín ferecani halot, tuáñrar ikká decór hóbor saibolla, hár manúic beggún ferecanit. Aññí no uitó no, ze hono ki ferecanir uzu asé, decór hóbor bala de bura beggún ki zanaiba de. Hé decór halot kosé age, decór Hé. Mane, Madarasa dhob giya, giya luksán óiye niki, naki ete, giya zangat foijje, ata hañse foijje de naki ekbare madarasar uore foijje? Are kiyó hoi no fare, mane, hotún madarasar bútore foijje na, hore foijje, takri gura tukko foijje, kiyó madarasar takri gura, moso foijje, ar musolmanor luksán óiye buli, ar ita. Ai, ai, attai, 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 Yunusor fua, Yunusor fua. Monur bái futtor diri. Tui ya farat maiya añárar Tuáñra farar, oi, farar ikká cánti manti asé ni, kaijja honikka zai no fare. Oi, cánti asé, oi, cánti asé, cánti asé ni, baade, are, Daktor Nurul muntu ekkán ostor foijjé, foijjé, sitte de. Há. Tui ta iyan de kessú luksan óiye niki? Alhamdulillah. Ai na mane ar dua majjide re, dua, dua majjide, ai, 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 ai. Te giya há, hoiddé no, ya, te madrasar ikká zai sai no farer, uttor farar ikká zai no farer. Uttor farar ikká gilam, puri, Tóile ussa mosóitot añárar mottokor mosóitor mazé nuwa sóitte giyé de hoijjé de guli. Ó, ei modorasa gura eddak zoli de gura zolle. Oinno dóri tóile háli zaga maijje falla. Ítara manúic miting ot dhakiba de maijje de, manúic miting ot neli giyé niki tóile? Allahu Akbar. Acca. Tui te uitara zane basibo na ete? Daktor, buzor serum bondo niki? Allah. Tui asole ussar hono buzor nize no foro to, ussar te gara gara bala buzori. Allah jonnoti banai diyé, nuwaz foitte giyé, nuwazor niyot báñgi no za óile Allah ítare yián hontún. Ó, ar ki hoitá bere, decor mazé to manúic no basibe nile óile. Din bodin zodi edún manúic morile. Tóile tera motto marer de bec bák ín. Maisfarar ikká zai, Maisfarar ikká zai tai saiti ó, manúic hoi, hon hálot hoi ki giyé zai batti, sai batti ya. Mok bagi tóile hala hainda hainda ói giyé, há? Ó, zargói de na? Accá, accá. Ói, ói, Yunusor fua, Yunusor fua. Yunusor fua, íba cóñço. Eçé manúic enda abas zuri, aró manúic bicí biyóñc ói giyé bóle. Hotá hoiddé añár Códullah loi añí mone noiyím. Códullah loi hotá hoiddé hoité hotá dó honi farer, guzorodde hotá honi farer. Ter fuain-suain hozon biyóñc ói giyé hoiyé ítaré. E búci din giyé hór ki ki hór añí gom gorí buzíte no farir, dari ki guzor ainila. Duwa maijjé hór, madrasar uore, helicopter aiyóre. Agagura andár ói giyé hoódde eçé. Íte hotá honi faredde, hotá buzíte no faredde, guzoredde. Cíçiyar biyí duri duri hoijjé hór. Helicopter aiyóre sairgane bumbari goijjé. Toi añárar madrasar mazé goijjé diya. Toi manúic zon beggún de asé, neeli hal hásat ói giyé goi. Mani kissú de asé Ludain fara zaibolla báfer, kissú bor fara zargói, kissú de asé hálor ókkole fara zargói. Toi zar loi hotá hoiyí, Nozmi Akkur Salamatullah. Toi tar loi hotá hoiyí, tare hoiyí de tui eçé zai sás na, madrasar mazé bum honnot honnot foijjé de. Hoóde ikká zoni nái, zaitó yó no de, andáró, duwa baade eçé kiccú nái. Aññí ere hálika kittú kandila gorí uzai zaiyum. Manúic loitto soitto nozor dere. Toi hotá hoite hoite ítar loi 11 bazer ai. Hoóde tuñí ar motta rakó, tuáñlla aññí fisar botta goijjum, helikoptar ar motta aiyér. Toi ehón aiyóre de asé, 11 baze ki gorór hoi no fari, baade hóbor dóille, baade hoi faille, ar motta onoráre zanai diyum, lolose faralla dua goró, manúic bicí doilla bodoilla ói giyé goi. Mani, ó kiyamotor maçó ya nofsi, ya nofsi gorór hoó dua, yó hálka maze beggún endilla ói giyé goi, fottí gór. Toi ere de asé, mani de asé fara, yó andár. Ó sairó dháke kessú dehá no za bóle. Ar ín maze maijjé de agagura tottorai hoódde, agagura tottorai hoódde. Toi ehón ar motta aiyér diya, ehón ki gorór, aijjó hóbor no fai. Toi meherbani goríyore, beggúnor egana uccí ere asé to beggúnolla, egana uccí no tók. Beggúnolla de asé dua gorá no foribó né. Toi meherbani gorí dua goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.